El Rincón del Chef es presentado por el Mástil, las mejores recetas en materiales de construcción. Lo que vamos a hacer es preparar algo que yo encontré en el mercado que me llamó mucho la atención y dije, ¿por qué no hacer una opción vegetariana? O imagínate, tal vez a mediodía dices, no quiero algo fuerte, no quiero comer carne y quiero una ensalada o un plato de vegetales. Pero no solo vegetales pasados en agua, no solo vegetales con un aceitito, sino que quieres algo que salga rico. Entonces, lo que vamos a hacer es, vamos a poner acá nuestro wok, que igual, si no tienes, si no tengo wok en la casa, lo puedes hacer en un sartén como en el que tengo el cuello. Entonces, tenemos el wok acá. De igual forma, vamos a utilizar aceite. Y tenemos acá estos espárragos frescos, pelados de la parte baja. ¿Por qué? Me gusta mucho ver lo verde del espárrago, pero también esta parte en muchas ocasiones, donde ya es casi madera, es muy desagradable tener las fibras. Entonces por eso se las he quitado. Entonces lo cortamos en dos y lo que vamos a hacer es comenzar con la parte baja, porque es la parte que lleva más tiempo para cocer. Acá le vamos a agregar los champiñones, y a la vez unas zanahorias baby que igual me han llamado la atención porque estas zanahorias tienen la característica, primero, su sabor y el aroma. ¿Y igual las conseguiste en el mercado? Igual en el mercado se pueden conseguir fácilmente. Y es lo que me gusta mucho de acá de Antigua o de Guatemala en general, porque cada mercado es diferente. Y qué agradable es entrar a un mercado y ver, mira, ahí está sellado. Y ahí está sellado. Qué lindo el color. Entonces, acá tenemos cebolla que había cortado en juliana, y de igual forma las alberjas chinas. Y en este momento ponemos pimienta, sal, y vamos a agregar unas hojas de perejil. Y como siempre en mi cocina mantengo ajo, le vamos a dar un toque de ajo, y le agregamos El último, las puntas del espárrago. Entonces, usamos un toque de naranja y con este mismo vapor vamos a dejar nuestros vegetales. Si tenemos algo con que cubrir, lo podemos hacer
para que ahí se mantenga. Y ahí se termina de cocer. Cuando se cogen raviolis no hay que ponerlo a que el agua se esté moviendo mucho, sino que en francés se le dice frémissant, o sea, que esté a un hervor suave. Ajá. Eso hace que el raviol se cosa, pero que no está ni dando vueltas ni golpeándose entre ellos y se abran o se rompan. ¿Ya? Antes de echarlo, vamos a agregar solo un toque de aceite para evitar que se nos pegue. ¿Por qué no puse el aceite anteriormente? Porque no quiero que el aceite hierva con el agua, porque no estoy cociendo aceite. Lo que voy a hacer es los raviolis. Entonces, vamos a ir agregando uno por uno. El agua ya la salaste. El agua estaba salada. Ahora, Noé, ¿me enseñas cómo servir en el plato? Bueno, vamos a hacer una presentación de nuestro plato que ya hicimos. Y para esto vamos, como nuestros raviolis ya están cocidos, puedes ver. Mira qué lindo salió. Bellísimo. Bueno, entonces tomamos nuestro raviol y vamos a ir poniendo de esta forma. Me gusta siempre darle una forma a mis platos y saber que la gente no solamente, o sea, nuestros clientes, no solamente disfrutan de un buen plato, pero que también disfrutan lo que están recibiendo. Si bien es cierto, lo hemos dicho en muchas ocasiones, la comida entra por los ojos. Entonces, ponemos por acá y luego tomamos una de nuestras pechugas. Le podemos dar una forma. ¿Ves? Acá. Y la misma salsa que tenemos en nuestro sartén, la salsa de naranja, se la pones encima y para que tu raviol no quede seco, igual. Ya tenemos nuestro plato. No sé qué más te podría agregar. ¿Qué dices tú? Buen provecho. Buen provecho. Este y otros platos de la cocina gourmet francesa pueden degustarlos en mi restaurante El Rincón del Conquistador. No se pierda el próximo episodio de Rincón del Chef en Degusta Antigua, su guía culinaria en la ciudad colonial. Bon appétit.